ingdeng thom kabra hini karbi risunim so arong je akadom nilihin mate nili news fast aphrangke anathupen kadom napajir lo kadom laseno nili karjab lake amria hawar risunim so arong je kacepate pate katalon along sedulo noni li karjab lake laheno adonri lo jutang henlo khei araje lamet henlo khei achithe chingrum henlo khei ale ingdeng thomkara hini am regional karbi youth festival ni bhai capen krehini oktober surira inkorapli adim lake roman pia klam tinalum bersingki lasi nani tumdam ponbom lo cameraman ta nang dunji phan aliaron pendolo lasi non nangkelang dun arat atum phan litum arju ponang man pia klam long nagidun rusunam surong ajelong naidun nali kopi ko sound siga theglong lo lang mission lo nali kopi pi kacepate long si kacepate dundu mate nali kelang dun ante nali dak kelang dun lang mission lo kedi lang mission choro lo lo cameraman ta nang dun bom lo non li tum hapu non don ripen itum hat pon si non hap kacepate long antame ni tum kedami kan se body pon lo kasi kacepate long nang kelang dun je phan si pachini lo athe mithanga khei mithanga pindeng sumpot pendang long mithanga jutang ke itum ke la hen lo pindeng supendang lo kapre kacepate asai do an ridong chingdi chong chingnang nimsukirung pendang lo hambai kapathu pendang lo project tum thek ponong po la se kar biang long ra do an tami nang kelang dunji phansi nilibhin pen chuni ripon lo nili do lake serdho na hong jai long labang su serdho na jo hong jai lake chepate pu panji lake jirpo chingri music present alang tum si laso hong jai long bangke chepahim pu ponlo si kopi asai kachepate si dak do ponji ma lake tum jirpo chingri music society atum phanle tum amai phu tum hale arju pon na serduna hong jai long nali tum la jirpo chingri music society pen patir bipon nali tum pipi ajai mek mate kacepate dak paklang pon po to prangsi mijar pana chorolo dana khamri pot lasini tum jirpo chingri music society pen ni tum peneng dak kali ni tum kedam pangan kanwang ta tum bidun si peneng mangke volume tulo lasini tum paning we provide shock pen tum kelun ke kan tum competition bi ponji lalo lasini tum la pendak hak tum inverted artist dado lasi nitum kebi yi nitum ningwe la pen pinap ningwe nitum bi pinasi ningwe bangke second round lo lasi pena finalist round dorang lalu lasi nitum da ka organize pun ke nitum kikan kilun lahoi lo non puthot nitum kaprek kura long tabang ro la pena humri lo lasi alang litum prejam hotel dado la pen choi peri kijor tum dado lasi alang litum dak nangkidun pen alang litum dak nang chu jordun acholang dun pen alang tin ko ansi kelong pon ma kenang pon ma lahai tum chini phan hala kachujor veka tum phan akuleta ahem pu tum palitum arju pon na hak nangi dun pen koson lo kamathake yo non dak festival along lahai har mu ta nang jordun ke asap ale duji mene pu phan tan lo lepen ke ansu se jutang jubat kican dia phan lahai ta kapiklang pon lo lahai lo tangte non kidam tangan nali tum la so dukan mata kulat ki bipon penali tum peran kenang thek pon long lo ma nang pon lo sap sup
ante tangte labang ke kupine Kilo. sir kilo di Padu me an labang ke labang ta. sir kisolo labang ke an labang ke Karbi alam mene mitong rang bulu. mi thong rang pulo karbi lampen ke an labang ke Labang ke takiri labang ke alang li itum kipu ke inkiok padapu inkia hon lo alang li pathari pon sila hon selam si dapen si ongdu atum ke mithang pindeng sompot me thak pon lo si lapon cholo si kaprek long asain deng litum dam tu non bangke itum laso ha baramei risun misorong je non kulat ada thusini tumang lo sedak labangke itum mithang pindeng sumpot akulat lo itum project karbi tuma pindeng sumpot itum dak thek bonlongji lasi itum lak kijor kelang atum belitum arju polonan lasi cameraman to lapu ki bangi phansi pachini lo lasini nalitum labang sak kulat dak nai bidun pen nalitum kijor kelang along kuansi kenang ne mate nalitum dakibi pon pen ongdung aratum mitha pindeng sumpot kenam pon mate nalitum kenang chethek long loma sabo si thek long lo pinian nian bang ke the mithang ajing ding lo potsi lai mithang amuni da tum bang ke pinang atuman bang ke dak kewang je panci siklot stame alang tu maning gedok yong sidu pulong te inut bahini tumke pon titilo ame mate risulim sorong jelong nang kelang don karbi radwan phan nali tum jong si mitha pinding sumpot kenang ji do akar ido kenam ji kari do potang te nali tum long pon ji nali tum dagyo pinso tum handa me lahai karbi choi do aru soman me de wan kok tang ho Japan tang ho mithanga karbi atuma ajam borong abek do lasu prekja hormu dak do lasi ongdo aratum han nang tum han pachini ke la mithang pinde sumpon nami pulang te nang litum dak nang humri me da mithang kacepate la so arai se dolo lasi la ponse ni li kaprek adim asai mate kaprek ang deng lo an ke da mithang se ni li pachini lo Lalu kita ikut kepada urut ini akan jangan dalam waktu kepada yang saya itu apa Mama sudah mengajar itu betul. Mobil itu juta alun seperti kesesan saya itu semua kami itu
non kaprek terang long sedang bom lo lapen arju pon bom lo non lason tak si non li tumbang kaprek terang long sini tumbang lo lasi alang tumbang li tum lam the arju pon lo na lasi kote nali tumbang kona terang pe ne ho nili tum ke dingir so terang pulo la ke nili tumarong bang ke rongcek bilang so amri la tante nang li tum pipia asai lapen kacepate bang si dak kacepati ji pasi nang li tumbang bori pon lo nili tum ladak junel pen nang apat hikpi kacepati aso namungan ke nili tum cepati dun thaiji tante nang li tum la so kacepate dun thai pen nali tum ke hai dun ji lason kini angthek nang li tum chithek long ma non amat ke nili tum ning chithekong athe nili tum double hat trick besti manta ke pon tang lo la se pineng le thota nili tum bestin pon jip se ning chithepon alang li tum ke double hat trick monjiso danger so aterang pelo belang so rongcek rasa lang lu tum ke dam tangan tame double hat trick ke mari tang mate double hat trick phong thom la son ke hai kapre cepat lo tame alang tum ke hai pon tum lo si non at peneng ani kan tame alang li tum la son sini ke pon lo alang li tum peneng tame ong dung kacepate long alang li tum same hai dunji pasi alang tum pulo lasi nali tum aphai bang ke kacepate aphai bang ke kon bang dune nili tum kaddo ko be kacepate aphai ke bang thum ke pra sido sita minangan ke kan la rinong chindie long son ke bang ko ra si ko aphai nang pido lasi hadak pen aphai nang piateng sin nili tum cepate dun ko sorolo lasi lahen lo monjir so danger so aterang lo lason si alang li tum aterang non cepate pon jetum lo lasi nang li hai pon ji ma labang ke budek tidak lo sono ne jas tu churu rat atum han pu paklang pon ji phan si non nili than pon lo lahen lo karbi harar atum risu nimso arong aje langdam lo potang te itum project mithang apindeng sempot kacipaklang pon itum langdam lo potang te mesen lapen pregjam akhei tum menda medak na chitong dundu tasi itum har tum pan le itum arju pon lo na Tuhan bantu all Sarkari Umbrella Association Tangan saja buku wajib Tuhan berkatu yang hati di mana atau apa Tuhan poligon. tante nali konar terang pene nili tibin terang pen umpanai tante nali laso terang pen dak bang nali tungku pipi saya mung mata cepate ason si nali tum dak cepate dun nili tum dak ki kanang deng dulu dak cepate mung long netum ini khela dulu na thus tam dulu ki kanang deng sam dulu la pen kitok hirjir kitok tumu kitok lai bang ta nili tum dulu tante nali tungku pisi mathal so ingdeng thom kebra hini
la amri hawar long la soa karbi rusum nisu arong aje amelong nang litum tibin hoi pen dak nang dun nang cepate dun nang litum ke hai ponji made nang litum la soputhak nang litum piro kama thapon ge ladak katu gue aterang benda kasi pate panse wang lo pose gihai kere ambang itu lo nili tum stame mithang unan gihai pon je phangile tumang na bori pon lo sitame tangte la soputhak nang litum isong soni ba kupine ni kaninga chithe duma la sona kacepate bang nili tum hai ponji kupine ison ba kaninga chithe duma nengi chithe ke do pine hirjir ki tok pa ho pinel hai bang nengi chithe do la pen khela dula na thustame tangte la so arong aje long nang li nai dun pen nang li kosono ki fil la mate kama thadam babang ke da kamar hadam bang ke da katu gue aliar shamen lang misen lo katu gue piting sumpot katu gue da li superbi don ke sitong di amriara don sitame da bang ningarong lo non bang ke kichuki na kola long si litum dolo la si la kijor kelang la so kichu no pura kijor kelang atum phan arju pon senang alang litum ko anone da kenang pon pe rat kon tong chitu ne dak ong dung ratum bang lo da si nang litum ko an bak nang pon lo Piningan ningkan ni lapuan nang nilang i. kelang ma te nang li ko solo ning chithe ke nang pon jibo Pinap kuson manat lo. pena ba bang Lasar ni paning cithe sabe. ke bang ya bang bom lo bon ta Wang bom la sap sap. tang lo nang pon mom lo pusipu lapu bang ke kulat lo kichu kiyun kulat alang kichu kiyun dum ta bang bom lo ta sining thelo ta si da son si project da ka kulat do ta son amu ke dam tang son ta la si non ilong bang ke lahen lo la bang ke to ta sinon bang ke lahen lo la bang ke isi podam lo tang te isi lo tari la bang ko pide kote ho La knowledge game. oh labang alang lipu tengen knowledge em labang ko sone Non ladak humpo la 6. oh Six alang pulo pulo la soring dolo la soring humpo non isi ilam pulo nang labang ke labang tu isilam Two. ala tu humdat pote ko son lo 2 humdet polote 3 dang po. 3 humdet polote 4. 4 humdet polote 5. Up Oh, to la 1 so- up to 20 and do la so game per. oh serial serial. serial a number se dam nang po serial number ana a price bang son ne Price bang ke jong se 100 a number dolo. Ala 100 se long po. Anjong se nang litum 100 polote 1 minute spend. Anjong se 20 10 polote 3 minutes ang bong pen la game la plate isi pen game unang po. Anlote nang litum lo bang so games ke nang litum long po. tante ra Pen cari long po. tante ra tum wang bom lo ma Wang bom lo la pen pon da pon bom lo. pon bom lo ah sur Nong eta pon bom lo la pen amithang dom ta nang putika knowledge dolo. Usi ayah katum ke ne pan comments nang putika lo. churul ridong chingdi pangcek pon mom lo la si tum pu judge sumpen ko pipi son mala bang itu maju pon sena la si la cameraman mantala pu ratum paklang pasi pacuning rilo tang tenon bang kopia sayang deng tong klempon bom lo ne ho non ke ritnong chingdi lepen chongidam asai si dak bang ge deng pon bom la so ridong chingdi kuana terang sinon cepate pon bom lo non tirang itom bang ge kitang lo non la la pen kadu kowe kuana terang si cepate pon pol so ridong chingdi bang ke la kadu we ke serkep tu pen bang pet jini bang pet non bang khakela la sinon nang li tumang la si inghong pon mom la ngong pon bom la la sopenda to kopia sai si deng pon thu pon ne la dak bang ke la chongidam la ritnong chingdi ya science deng pon chot po la pachini lo non dak ridong chingdi labang ko so terang bang ne no cepate pon bom bang ke non bang ge non la cipati pon bom ye rongman pia klam dim si cipati pon lo jirlong junit pen non ka cepate pon la ke jirlong ki ses unit asi karbiang long mate amri hawar arat tumhan ka pachini la han lo dak ong dung arat tum dak ka cepate long na ka chetong dung rong arat tum mithang apindeng sumpot pen jing thang pon si dak ka cepate amung along samai non pangcheng pon bom lo ka son thak si non ka prek ritong chingdi pen dang lok chong ke dam ta dam bom bom ji asi itum nona bang ke rara tum hanle arju
non la se tum rat masi alang tum dak nang kelang dun pen koson kupi mala ke tum rat pen le arju pon na tante kote nang lida ke ingdeng thom kar hini roman pia klam la so risunim so rong ajelong nang kidun pen nang le kupi koson ka thek long la pen nang li kar beng long rat phan bate amria habar rat man kupi abirta lo ki di kang tung ge Kardom Fransi news fast sekelang rat lapen kadu ko karbiang long rat phan setame ingdeng thom kabra heni karbiri sorin sorong aje kardom pajeriglo lalo ilitum ajutang ajubat ipi alam ipo alam lamet lam chong pulote ilitum uwi kimiatum jasemet ke ilitum aprang ke japon inji pan bang kenang sorlo athima jongsi ilitum uwi kimiatum jongsi lahai phang hagoko pen bang nagasonse bikang alun tumo elam iki ke kan kilun jongsi ilitum uwi kimiatum jongsi lahai ilitum aprang pon pe pulote hala pene penangan akhai atum le amithang culture ke berason se ilitum seta muarni sike abadeta hai la se obi ke miatum nili ningarong piglo pini ladak rongmat pia klamalong pili nangidun pen non ki thur mia obi ke miatum lan mithang ajutang jabat kapang choji pu mithang kwan ane asai dokok setame ladak apon nang cipi pen ladak ason son aterang tin pen nang cepati dun la se aterang tin pen nang cepati dun atum khanan setame nilihin pen suri surya kardom pilo la pen nili ningarong piglo pini ladak obi ke miatum lahai ason son ka cepati dun li ke thekang lo ning sampiglo nang limen kopi ni ho limen mongol sing be tante nang le kopi along senali pine kam klem bom la nili non marke assistant professor geography subject nili Lakhimpur Bandardewa Puthali Pahar long se klem dun Shankardev Mahavidyalaya college long se cholo kote nali son karbing long rat phan mate amri ahabar arat tumar son message ki pithek mate encouragement alam nali kaning je pon pot nali phan suri nali long tame nam herjume padunlo na ansu se itum amri habar tame iprang long tame la son itoma pindeng sumpot itoma culture kaching tur ponje phan rasinali phan churulo rasa kote nali tumba konate rang pe ni ho nili tum ke dingir so terang pulo la ke nili tumarong bangge rong cek bilang so amri la tante nang litum pipia asai la pen kachepate bang si dak kachepate ji pen nang litum bang bori pon la nili tum ladak junel pen nang apat hipi kachepate aso namungan ke nili tum cepate dun thaiji tante nang litum la so kachepate dun thai pen nang litum ke hai dun ji lason pine angthek nang litum chithek long ma non amat ke nili tum ning chithekong athe nili tum double hat trick besti manta ke pon tang lo la se pineng le thota nili tum bestim pon jip se ning chithepon alang litum ke double hat trick monjiso dengjir so aterang pelo belang so rongcek la salang litum ke dam tangan tame double hat trick ke mari tang mate double hat trick phong thom la son ke hai kapre ke chepate lo tame alang tum ke hai pon atum lo asi non at peneng anika same alang litum la son sining chepon lo alang litum pene same ong dung kachepate long alang litum same hai dunji pusi alang num pulo lasi nalitum aphai bang ke kachepate aphai bang ke kwan bang dune nilitum kaddu ko be kachepate aphai ke bang thom kebra sidu sita minangan ke kan la rit nong chingdi long son ke bang ko ra si pu aphai nang pidu lasi hadak pen aphai nang piateng se nilitum chepate dun ko sorolo lasi lahen lo monjir so dengjir so aterang lo lason si alang litum aterang non cepate pon jetum lo lasi nang lit hai pon jima labang ke budek thedat lo sono ne jas tum rat atum han pu paklang pon ji phansi non nili than pon lo lahen lo karbi arar atum risu nimso arong aje langdam lo potang te itum project mithang apindeng sampot kachipaklang pon itum langdam lo potang te mesen lapen preexam akhei tum benda medak nang chitong dun du kasi nandi nali tu be kona pene ho nili tum sai pu rapadang pen nali tum dak kachepate phandong bang ma mate nai lang dun ma mane cepati tanang lang dun lo ku klap terang jun pen ta cewa kalang ma tenali la sopothak dak kuson lo arlia lon kuson lo kelang ke thek long ke kang long ke
la pulo lang misen so se thek long lo la si la hai lo itu ma ka jutang pakti kilo ke pugala ri apartment ke pantang ya apartment ke la cultural pensi tumke mane pantang nang polo si dilihin pen jurure une katuga la ri Karbi Cultural Society ya initiative apa ke lagi mane great initiative lo kuma lahai rong aje ke patu si metang pendeng simbot lahai tutang cubat aparman ala non young generation atuma aparman lahai awareness ke wan pen la pen ke participant si metang pendeng simbot ba meta ke alam kuno jutang cubat kuno lahai ke mane kang in konji aparman ke lahai tudi se ke claim ke mane isia great initiative tu si nelihin pen ke budam lo lasi aduga panda ni kadam bajur sini la anwet la da amri kar bi jutang song pen patir pipon si itu hinian ke pindeng hini mana ni hai hini anak kicok lo lapen cepati stameni lutut ni tumdam pon bom lo lapen non kidam tangan abang ke hanga kisung ke boya we pensi aterang tin pen ke wang pun setame insam jin pensi non chung la lapen ladak ni nili tumalong adu we terang serkep apayan nang li lo la terang serkep apayan setame non kacipati pon setame ceng pon bom la hari suri yang mengklaim satu atau apa sampai diri himpen juru kita jadi kardo dam kadom Karbi Cultural Society Amria Hawar Presiden Ake Hai Rit Nong Chingdi la pen Chongidam asai sidak bang gedeng pon bom laso rinong cingdi kuana terang sinon cepate pon bom lo non tirang itom bang ge kitang lo non la lapen kadu kowe kuana terang si cepate pon pol so rinong cingdi bang ke la kadu we ke serkep tu pen bang pet jini bang pet peden non bang akha kela la sinon nang li tumang la si inghong pon bom la la so pen da ko pia sai si deng pon thu pon ne la dak bang ke la Chongidam la rit nong chingdi ya sain si deng pon chot po la pachini lo non dak rinong cingdi la bang ko so terang bang ne cepate pon bom bang ke non bang ge non la cipati pon bom ye rong man pia klam madim si cipati pon lo cirlong tajunit pen